الله أكبر. الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أحبتي في الله وإخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sɩnga ne Wẽnnaam yʋʋr tɩ yaa yẽla d soaba, pẽgda Wẽnnaam tɩ yaa neer maanda d soaesda la wʋsgo kot pʋʋsg la tɩlgr sẽn waoog n pa tar saabo d nabiyaam kẽengã yĩnga, Nabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, ne sahabs la a zak rẽmba la pʋgdb ne manegr n tog n tãag laasra daare Wẽnda naagd zãma kãngã. Yaa ne imir zãensã sababo la d n le paam taaba n na n le sõs ne taab ne d émission wagl ning d sẽn yãka gom zuga tɩ sãn tar tõkrɛ a ne furo kaoob yelle. Rũndã yaa d émission a yoob n soaba d n ket n tẽegd taaba la d maand taab waazu. D mabi rapa sẽn be zagsã pʋga, ad fura wã a tũ ya ne kẽnda wʋsgo tɩ d paam pagba zagsã pʋga. Rɩl d mabiis sãn da n be t'a me tũusa paga n wa ne zakẽ wã la ya woto fãa sẽn mi tɩ pag tũusgu fo yẽ tõnd mia pagã la pa minim sẽn tolg n pidi wala fo sẽn na n bãnga furo poorẽ ye. Bad sẽn rɩ wã sẽn kõ sora tɛka yaa tɩ yãmb tõog n gesa pagã wala wo nenga wala wo nusi tɩ yãmb me bãng taab faag faaga la yãmb pa tõnd tʋg n lags taab n tʋg n bãng bãngr taab ye. Rɩl wãnkat kãngã nina tõnd tall tẽ-sõng ne paga ne yẽ me sẽn yã wã tɛka sẽn yaa nenga la a karsɛ tɩ yẽ me fur paga la sẽn wa n tʋg n ta zakẽ a yella to n vẽneg tɩ pa yẽ sẽn da tẽed dɛ, yella to n wa tɩ yẽ ra pa ning yẽ programme dɛ, yella to n wa n lik tɩ pa yẽ sũurã sẽn da yek ne ye. Ad wãnkat kãngã me a ye yaa zu-loeese sẽn mi n be tõnd furã nambã pʋga. M sãn na n dɩk bilgri fo sẽn tõog n yã paga t'a nengã sɩd zemsem wala fo me sẽn ges yẽ me a zẽenemã la a na kẽndrã pa loog nug ye, sɩd wãndame tɩ yaa yẽ me rogne la yãmb sẽn wa n ta zakẽ mikame tɩ kargã gerã pʋgã poorã yublã ned fãa kẽnda ne a toor n kʋlɛɛre pa wõnd taabe tɩ nengã fo sẽn yã to-to wã pa woto dɛ. Waa fo yembre n be be tɩ boond tɩ pãeere pa rẽ bɩ boofre a mikdame nina yĩngã wa n pa woto me pẽnega woto tɩ lebg zu-loɛɛga pɛdb yaa kalam la b sõya la yɛla taaba tɩ sãam tɩ sũuri ra wã me sẽn yã wã tɩ sũurã deklaarã a yẽ me sẽn tagsdm sõ ya furo kaoob zĩiga wã yaa yembr n be be zu-loɛɛga Wẽnna tɩp d fãa yi n paasd zu-loɛɛga yiib n soaba ya wala wo ned me yẽ me yã yaa pagã la tɩ na n furi hal tɩ b yɩ taab nonglem la dĩinã pa kõ sore tɩ fo me na n lags n wa tog n yã yɛla taabe la mikame tɩ bãmba me sẽn wa n paam taabã poorẽ pagã zugu yɛl n vẽnegɛ a tɩ yɛla pa lebd be a pa neer ning yẽ sẽn da rata kɔa la yaa naan ne wã kote. Wẽnnaam meng n naana woto yĩmã t'a naaname tɩ karga yaa bedre la gera tog n bɩ a pʋgẽ yaa kɩdga wall sẽn wẽnd rẽ buud kɔa y gaafara wã fãa tʋʋl n yaa zu-loees n wat tõnd furã nambã pʋga tɩ d sʋkd d meng n get n yaa furã kaoob n na n yaa tɩɩmã bɩ yaa bʋg la tõnd na n maan ne tɩ na kẽndrã kẽn woto. Sãn yaa pipi soaba wɛɛngẽ wala wo paga a nengã yẽ sɩd zemsame la fo sẽn fur n ta zakẽ fo mikame tɩ yĩngã fãa yaa sẽn gʋlɛ a ne ka-yood sõob la yel-yoodo yãmb yaoog min tɩ yã wã yaa haram wẽnd dĩinã pʋga bala yaa sʋɩtãan saglga n yetɩ fala amurannahum wala yugayirunna khalqa Allah yẽ na n saglga ãdem-biisã b na tɩdg wẽnd naanega ne sʋɩtãan saglga rɩl yaa naanega tɩdgrame a sãnda la sõn yĩngã n tek Wẽnnaam sẽn naan foo ne alhaal ninga yaa zẽenem wallmã sablmã bõ la wãnkat kãngã sẽn mik tɩ yãmb paam n loya furã wã tɩ y tigim lislaam bɛda la moyen bɛd-bɛda tɩ b naag n wa na n maan furã wã a d sõmbame n dɩk na kẽndr la d ra yãge n wa ne yelle wa na n sãam moyen ba yoore. La d wa ne yelle moẽmbã sẽn na tigim taab manegr zugu tɩ fo yik n wa t'a yella wa kell n sãam zugẽ woto. D miime tɩ yaa toogo, la fo me na n gãdame yaa n mams manegrɛ sẽn yaa tʋʋmd tɩ yaa yẽnd tʋmdã tõe tɩ manegr wa t'a yãmb base. Rɩl d sagenda d ma-bi-pʋgsã, yãmb me ra wa sãam y rooda y toor ye. Wẽnnaam sẽn gɩdg yell ninga tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam gɩdg yell ninga, yãmb tɩ rik rẽnda tɩ y sɩdb nong yãmb rẽ zugu. Sã n pa wa mikame fo meng tara nia n dat f sɩda yɩ wẽn-kɩɩs yaa, fo na n wa maana wãn n dat fo sɩrd wa yard fo wẽn-kɩɩsg zugu? A rɩl d ma-bi-pʋgsã, b sɩdbã tẽegba la b maan b waazu, la b ra yãg tɩ m na n ka wa furame na n basa lame ye. Ãdem-biig wãnkat ninga sãn paam saglga, a lebda poore, a targdame n base bɩ rɩl wãnkat kãngã tõnd me maan taab gũusgu. La ãmba naaneg ninga sẽn yaa wala Wẽnnaam naanegã menga, la fo me mik yaa tɩ yaa woto wã, d tẽegda taab tɩ d bãng tɩ pag yaa nagsg bale, pʋgra wẽn ka ye. Fo me sãn nagsa, Wẽnd sãn sakɛ, yɛla wʋsg fãa lutame kɔa. Tõnd ra pa yeel tɩ moosã yeelame tɩ saoos yeelame tɩ yẽ pa baood pag tigr daare bale, pagba fãa n nagã pa le mi pʋg neeba ye. La gom-kãngã yaa sẽn dat yet pʋgrã wẽn ka be, yaa pag sẽn pa nag bal la ra wẽnga. Wãnkat kãngã fo me sã n yãs pagã tɩ fo me gesame tɩ ya woo pa neere, bɩ fo me sõnga ne nag-teedo la faas teedo zĩig ning sẽn wõnd golengã nagmã wat n tẽesa yẽnda. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame: "La yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khulqan radiya minha al-akhar." Lislaam raoog pa welgd lislaam paoka zʋgd sãnda kisgr yĩnga, rɩllame t'a na n talla zʋgd sãndame fo sẽn yard bal kɔa. Bɩ f sek f meng ne zʋgd nins fo me sẽn yã n yardẽ wã, la neerem ning fo me sẽn yã n yardẽ wã, sek f meng ne rẽ. Fo sẽn wa n pa yã n yard, fo sẽn wa n pa yard zĩig ninga, fo me maan sugri tɩ dũni wã rag n yaa pids taaba. Sã n pa rẽ, pagba sẽn wat n zĩ ne tõnd rapa yaa wilgame tɩ tõnd yẽ neerem n pid la yãmb pa mi n ges taab karsɛ, y pa mi n ges taab zutu, y pa mi n ges taab nengã, yaa fãa wõnd taab la m yet nina me rẽ ya wo a rẽ wã sẽn yaa to-to wã wɛ. La baa ne rẽ, pagba me maand ne sugr bale tɩ tõnd vʋɩ ne taab tɩ noome. Sã n wa yaa bãmb me la woto, yaa mam pagã tara pʋʋr la karsa wʋg mam la a yaa lɛɛba la a yaa woto woto. Tõnd me sãn maan sugr bale la d sekd meng ne Wẽnnaam sẽn lokdã, ad d na n vɩ mam tɩ yɩ noogɔ, ned ka be me n na n yɩɩgdo ka wilg tɩ raoora tũusã sẽn dat ye. La Wẽnnaam sẽn wat n pʋɩ n kõ fo wã, fo me maan sugri la f sek f menga la f zã Wẽnnaam yĩnga tɩ Wẽnnaam barkdame. Pagã tõnd pa neere la a tõnd dog biig ning na n yɩ sabab fo dũni wã ne f laasrã fãa manegrɛ. Pagã tõnd pa neere la a tõnd dog biig ning sẽn na n yɩ sabab n zẽk fo zugu nebã sẽn pa paam zu-zẽkr ninga. Rel Wẽnna lokd sugri, Wẽnna baasd neer n paasd gilla barka tɩ d na leb n wa yɩ wat d émission zugu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. حي على.